Kok Tripura nai tongnai joto takhuk tei bukhuk chwngno lamsogo. Tini kaisa jora bai baksa gwdaljak, ui kwtal jorao nangsukmani kaisa koklamno twi norokni bwskango phaikha ang Samir. Tai tini koklam salainani kok buma wngkha je bwsak yapharmung, ongo dan. Wngya hwnkhe ba tamsani amno English bai hwnkha khe organ donation. Organ donation. O kok chini bagwi bwswk nangmani. Chwng abono twino tini swbai sukrubui salainai. Kwbangma borok kwbangma kok sao, phiyaba o kokni kok yaphang tamo? Abono chwng tini swlaiano je thwinai, thwi swkang ba kwthang tongphuru phano manwi yapharmani dal bidal tongwi mano, abono twi silaina hwnwino tini Kok Tripurani studio specially o kokno awainai wngwi samung tangwi tongnai Mohon Foundation ni Tripura hasteni wngwi barja twi tang oja, borom gwnang Vincent Debbarma. Lamsogo sado tinini pandao nwng jora rwui tini o awareness lukurokno sirna bagwi jora rwi phaimani bagwi. Hambai tei jotono no khulumung yapharo Mohon Foundation ni wngwi ta. Wngwi. Hwnkhe tinini topic belai khe serious, belai khe nangmani, sinani belai khe nangmani hwnwi ang kha khlaio. Hwnkhe abo khe norokbo obono awainai hwnwi barja twi samung khai tongma ba. Swbai sukrubui sagra di, norok obo bahai bahai khe samung khlai, nwng o samung Mohon Foundation ni bom hai barja twi tong, obono mane twi chengra di ta, o kok ni bisingtwi. Tabuk sana thangkha hwnkhe chini o je Mohon Foundation, Mohon Foundation kaisa NGO. Kai bo je samung khaimani specially o je organ donation o twi mamangno. Hwnkhe mo 1997 o chengjakha. 1997 o chengjakha Chennai o. Chini Doctor Sunil Shroff hinwi tongo, tei bini loge kwbangma omo hai je uansuknai kaham, borokno chubachu bahai khe khlaiman. Mane hamya organ rok nosto wngwi thwitwi twi borok rokno bomo hai khe mwthangwi tubunai, tei waisa je organ nangnai rokno organ mane naitugwi ba bebosta khlaiwi bahai khe rwi man. Tei borokno second chance tei thangnani lama rwi man. Abo nai borok o wngkha organization borok swnamkha. Khe chini Tripura o phaima to kintu just o 2025 o, just June o suru khaio. Hwnkhe borok ano bongni organization o khoroksa staff hisabe. Ba tabuk o Tripura state o actually chwng jotoi khoroknwi no. Ano khe Tripura ni state lead hisabe, project lead hisabe barja rwkha ta. Barja rwkha. Tei khoroksa ani logi tongo nurse, bo Nipa Modok hinwi, bo nurse bo wngkoni Photiksorani. To bo ani logi tongo. Hwnkhe chwng o je samung tabuk jora twi je oino state o choli tongmani. Hwnkhe wngkha kwbangma mane organ donation tei wngkha transplantation a samung rok choli tongmani chini Tripura o to wngya. Khe chini Tripura no borok nuhuro je o jaga bo tongo, omo hai nangwi tongo, tei capacity tongo. Hwnkhe o jaga bo chwng baire mang thangwi wngkha transplant rok khlai rwma sai chwng o jaga, chini o jaga no jodi suru khlai kha hwnkhe ba o jaga ni orono manthogwi, orono transplantation khaikhe? Transplantation khaikha hwnkhe oroni borok tei baire bo than nanglak. Hwnkhe baire ni borok bo oroni bo manwi manhorano. Abono nai no teibo borok state kwbangma khob khobwi area thik khai tongo ta. Hwnkhe a jaga borok ano o jaga chengthani borok ano bongni logi nakha, abo hai. Da. Aw sir, hwnkhe nwng o je bwsak yapharmani eba ongo dan, hwnkhe khe ba eba organ donation je kok samani, a samungno norok khub kaham khe khaina bagwi tiyar wngjak. Tiyar wngwi ongkhorjak. Tabuk sai khna rwgadi chini borokni bisingo to kirima bango. Achai phuru se je ma mumani thwi phuru bahai twlang yang nai. O je tabuk donation, o je yaphar lai tongmani, bwsak lai tongmani, abo jinis tamo, abo tamo tamo rwlai man, ba abo tamo bom hai khe naharjak, abo nama bai kunu borok khoti dangwi tong, abo bom hai, a je donation hinmani abo tamo? Tabuk obono chwng o je organ donation, hwnkhe bahai khe bono donation khlai man, chwng bahai khe dan khlai man. আচ্ছা। আপনি এখানে, ও আচ্ছা, দুইজন না? আপনি এখানে উপরে বসতে পারেন। চেয়ারে, চেয়ারে একজন। এখানে জল পড়ছে। ঠিক আছে। Sir, your son? Yeah. Oh. He is not. We are just finishing the Kokborok part. ওকে, ওকে, ঠিক আছে। আপনার ওখানে অসুবিধা হবে কি? না, না, হবে না, হবে না, হবে না, ঠিক আছে। No issue. ঠিক আছে, আমরা কন্টিনিউ করছি। হ্যাঁ, sure, sure, sure. Nini abo sakni simi chengwi phisi da do. O je bwsakni manwi yapharmani abo tamo? Tabuk obono chwng sana thangkha khe, chwng o je bwsakni manwi yapharmani, ba chwng je organ donation ba ongo dan hwnmani, obono chwng jephuru khwnao, chwng puila khwna khe, puila tamo wng kirima habo. Bwsakni manwino se bahai khe yapharwi rwnai. Hwnkhe buino sana thangkhe bo bui je khwnanai, borok bo kirijago. Mane ang se kwthang tongna bagwi ani manwi bwsakni je tongmani, bahai khe ang buino rwi ba. Hwnkhe bo ang thwi thangnai. Abo hai. Hwnkhe chwng obono mane chwng Mohon Foundation wngwi chwng o je buini uansukmani, chini uansukmani, je kirimani, abono chwng teisa clear khainani, borokno bujogwi teisa mane borok je uansuk tongmani, abono clear khaina bagwi se chwng bo mane o samungno tubui phaio. Hwnkhe tabuk sai khwnarwkha jemon organ donation mane thikno chwng jotono sai mano je chini bwsakni manwi. Chini bwsakni manwirokno chwng tai khoroksano dan rwo, yakpai hwnwi yapharo. Je a borokno taisa kwthang tonna bagwi ba bini hamyano hamrwna bagwi. Hwnkhe o jaga kaisa wngkha chini swngmung tongo, hwnkhe swngmung khe ani bwsakni je manwi se bono rwi rwkhe ang khe bahai khe kwthang tongnai. Hwnkhe o confusion no chwng clear khaina bagwi no tabuk, jemon borok khoroksa, borok khoroksa, borok khoroksani onek bwsak bisingni manwi no chwng yapharwi mano. Yapharwi mano mane jemon romdi kidney hindi, liver hindi, nini bubuksa, hwnkhe pancreas, nini heart, lungs, oborok joto yaphar mano. Mokol rok. Hwnkhe mokol rok hwnkhe borok khe tissue ni under o kwlaio, hwnkhe aro bekereng tongo, nini mokol tongo, heart valve tongo. Omo hairok chini bwsakni tei bukur, bukur bakar jotono chwng dan rwi mano, borokno yapharwi mano ta. Bisma rok, backbone rok, abo hairok bo da? Abo khe bone marrow khe mano. Hwnkhe tamo wngkha, tabuk chwng o ongo dan ba organ donation hinwi samani, o jaga o dui rokom tongo. Dui rokom mane kwnwi. Dalnwi ta? Dalnwi tongo ta. Hwnkhe o dalnwi o tamo, kaisa hwnkhe kwthang tongtwtwi. Do, jemon chwng je kirilaimani. Borok kwthang tongtwtwi bahai khe rwnai hwnkhe bo thwi thangnai hinwi. Kwthang tongphuru bomo bomo rwiman. Tei kaisa khe thwimani pore tam tamo rwiman. Tei kaisa abo wngkha thwimani pore tam tam rwiman bahai khe rw, abo bo sai khwna rwmano abono. Kwthang tongphuru borok sudu liver bai, liver bo kaisa tukra se do. Chini bwsakni liver je kaisa tukra tei ako chini kidney kaisa, chini kidney kwnwi ble kaisa rwimano ta. Hwnkhe jemon tabuk living donor ni hinwi operation transplant rok choli tongo, success bo wngwi tongo. Chini o Tripura no tak jora tei char jona ni khlaijakha. Hwnkhe borok kaham kwrwng khaino transplant wngkha, kaham kwrwng khaino tabuk kwthang tongwi tongo. Hwnkhe omo hai kheno mane kidney hwnkhe chwng kwnwi ni bising kaisa rwi mano, liver hwnkhe chini kaisa ni bising tukra chikonsa kaisa rwi mano. Karon chini liver simi no bwsakni emon kaisa manwi je chwng tukra kaisa rai khibrwi bo, tei 6-9 mas rokni bisingo no, mane bo taisa tei jaga jaga phai jaga jaga phai phuru tai ko. Taisa ko jemon hamwi thangma taisa hamwi tei achai phai phuru. Abo hai. Hwnkhe ko tei kaisa hwnkhe chwng omo hwnkhe do je borok kwthangni. Je borok kwthangni. Hwnkhe borok kwthwini tei kaisa tongo. Borok thwimani pore chwng je ko dan rwmani a jaga hwnkhe chwng kwbangma manwi dan khlai mano. Amo o je sama hai thachingo, jemon chini bwkha, chini phusphus, lungs, hwnkhe eko kidney, liver, hwnkhe buksa, pancreas, omorok jotono chwng rwi mano aphuru hwnkhe. Hwnkhe mokol rok amorok to khopjago no, hwnkhe omorokno chwng dan khlai mano ta. Khe tabuk sabo sabo bo bahai borok rok o, obo hai sak rwi man, hai jesa borok phano da rwi man, na ki abo saijak, bom hai jalni borok abo o donation rwi man hai ta? Donation rwnani bagwi kunu mane borok khakjak le kwrwi. Je kunu borok, je kunu boyosni borok rwi mano. Kintu borok bini sori kaham wngna nangnai. Ba agi hamya phano wngkha na. Tabuk completely bo all right wngjak. Je kunu mane specially jemon ruk suk kwrwi hinani kok ya, je ruk kotor kotor, cancer, HIV, hepatitis B, C, amo hai rok. Amo hai rok kaisa solonai jat ruk. Je khoroksa borokni tai khoroksani aro solowi. AIDS hai rok ta. AIDS hai rok. Amo hai rok ruk je o khoroksani tai khoroksano solowi abono bo nosto khai khi mano ba bwtharwi khi mano. Amo hai ruk gwnang rokni chwng donate khlai maya ta. Donate khlai maya. But tai baki chwraini simi bura jora jotoni no donate khlai mano. Acha. Hwnkhe o je donate khlainani bagwi nai abo nwng to saka dalnwi. Kaisa hwnkhe thwinani swkang kwthango no rwi mano, kaisa hwnkhe thwimani ulo narwkjago. Hwnkhe je tabuk kwthango rwnani jagao no proshno phaio je borok khoroksa abo norokni foundation ni bisingtwi je donate khainani muchung kha. Hwnkha hwnkhe borokni norok jephuru nangphuru da bono naharnai, naki norok already naharwi tongwi rwnai? Tabuk abo to mo hai se je specially living donor hwnmani ta, je kwthang tongphuru rwmani. Abo hwnkhe jephuru nangphuru se naharu do. Hwnkhe abo living donor o tamo wng besirbak jemon poribar kaisani borok khoroksa kidney phano nosto wngkha ba liver phano nosto wngkha. Hwnkhe tamo wng, yang yang liver to chwng market rogo paina manthokya ble. Dugan rogo haino maya oino manwi ma hai khe. Amo kaisa chini borok bisingni manwi se. So tamo wng a jaga borok naitugwi bo bono dan khlainani. Obo hai maliya hwnkhe rugi tamo wngnai, rugi to daily oste oste bo bini sori teibo hamya wngnai. Hwnkhe thwinani lama bo thanai ble. Hwnkhe a lama o sokya sini bini poribar ni je kunu khoroksa borok jodi no kidney test rok khlai ri bo bai match rok wngkha. Hwnkhe bono kaisa ri mano. Hwnkhe aphuru se chini o living donation wngo. Mane nijini close relative, nijini nokni borok khoroksa tei khoroksano dan rwi rwkha ta. Mwthangwi narwkna bagwi, abo hai. Acha, oboni dal hwnkhe kaibwswk, romna di, o je donation rwnai, am hai borok bom hai dal ni tong? Dal. A jaga tongo do, jemon close relation kaisa tongo. Mane nijini thwi, nijini poribar. Acha. Tei kaisa mane kisa hachalni borok hwnwi tongo. Khe tei kaisa hwnkhe siniya. Siniya phano rwi mano. Amo mane obo hai case rok kwbangma tong ble, je jaga ani sininai borok riya phano bo bai kaisa kaisa wngko sinimung, kwrwnglaijak. Kwrwnglaijak ma phunugo. Ma phunuknai ta nwng. Hwnkhe aphuru se nini o rwlainani, dan rwlainani tei receive khainani. Ta aborok aphuru se legally accept wngnai. Tang hinba o je kidney liver rok, o je chini manwi, bwsakni manwi rok dan rwthani ba transplant khaithani, o jaga kunu rangni matter phaimaya. Legally belai kora khlai ain swnamjak. Manjakha hwnkhe no. Mane obo o je nahanai da na rwnai? Sabo ni nahanai bo pai maya, rwnai bo phali maya. Omo hai. So haini bagwi se chwng o project je sok paimani, jate gorib thung, gwnang thung, jotono soman khe nangphuru, jodi available hwnkhe bini hamnani bagwi, kwthang tong thana bagwi, sakni je nangmani aborok manthokna twi khaiwi o project bo oro twi phaijago. Bwsakni manwino dan rwnani hwnwi hima phano thwi thangkhe rwmani je bisoi. Ang khe kwthang tongphuru kok saka. Tabuk khe thwi thangmani ulo. Hwnkhe thwio hwnwi himani abo branded hwnwi hima rok, kwrwi ba? Abo bomo hai, bwswk minute ni bisingo narwkna nang, ba asoi bisoi, o branded hwnwi himani abo bomo hai, abo rok na. Tabuk chini main actually target Mohan Foundation ni, tai chini oro SOTO hwnwi tongo, State Organ and Tissue Transplant Organization. Je chini AGMC GBP Hospital, tai bini logi tongo chini Tripura government. Hwnkhe borok miliwi o SOTO swnamwi, omoni under o no borok bai milino chwng samung khaio. Acha, acha. Abo hai. So tamo wng o jaga brain death no chwng tangwi bisi jur rw. Bisi chwng importance ma rw hwnkhe, obono kaisa je brain death khoroksa wngkha hwnkhe, a khoroksa borok bini nijini sakni bo jodino bini poribar rok wngkha, bini je manwi rok dan rwnani ba wngkha yakpai hinwi yaphar kwlangnani hinwi jephuru decision nao ba uansugo, bo khoroksano mane 8 theke 9 jon borokno bachiri mano. Abo hai. Jemon, je thaching sama hai, o je manwi to ri mankha, tissue rok bo ri mankha. Hinkhe liver to ang thaching samani bwswk khoroksa borokni liver kwthang tongphuru, tukra kaisa se rwo. Borok thwi, o brain death wngmani pore, bini liver chwraino 40% ba 30%, tai 60 ba 70% abo okrano ri mano. Mane kaisa liver bai khoroknwino hamri mano. Amo hai ta, hwnkhe a jaga khe noi jon ang thango ta. Hwnkhe jodi khoroksano rwo, hwnkhe chwng asto jona khoroksa borokni bwsakni manwi bai chwng asto jona mwthangwi mano. Abo hai. Hwnkhe brain death tamo abono khe sai khna rwno, brain death, specially chwng chini brain, chini brain samung khai se, chini je body ni activity cholio, hai diba? Chini brain mo hai direction kaisa rwkhe, tabuk ani yak lorimani bo same, brain ni direction bai no lorio. Tabuk chwng kok salaimani bo. Chini brain jephru ang obo tangnai hinwi uansuk rakha se, amphuru yak rohoro. Amphuru se yak rohoro. Mane kaisa reflection tai ko. Khe brain death jephru wngo, mane romdi, borokni pura brain samung khaina bondo wng thango. Brain ni logi brain stem tongo. Brain stem khe tamo chini brain bai chini je uklokni bekreng, o je bisma bekreng, amono connection khaio. A brain stem bai o brain chini borokni jephru ekdom kunu response liya, samung khaina pura bondo khai khibka. Abono hwno brain death. Acha, acha. Hwnkhe abo tamo wng jephru phano besirbak tabuk bororok o accident rok wngkha, bokhorogo injury wngkha bisi, sichaliya. Hwnkhe baksa brain tumor rok wngo, baksa stroke rogo yang bokhorogo blood clot rok wngwi jemon pura bondo wng thai ba. Omo hai rok, o tinta karono besirbak jotoni common ta brain death wngmani. Khe brain death wngkha hwnkhe tamo wng nini brain jokhon choliliya, brain stem bo thwi thangkha hwnkhe tamo wng nini yang totrani simi yang saka hwnkhe pura kwthwi. Do, kintu brain death o chini baki bwsakni organs rok chwng hospital o twlang khai to ventilator o toniya diba? Ventilator ni je help bai, ventilator chwngno oxygen rwnai. Mane bo to machine ble, chwng je chalok tonse bo rwi tongnai. Hwnkhe oxygen manwi tongo jokhon, nini heart pump wng tongnai. Hwnkhe brain kwthwi phano yango heart pump khaiwi thwi rok yang bwsak tola bo choli tongnai do. Hwnkhe tai baki organs bo bini logi logi choli tongnai. Amo kintu o borok legally tai medical term bai bo thwino thangkha do. Brain dead patient mane kwthwi. Sudu difference tamo? O je nogo thwimani, normal death bai brain death. Bini difference hwnkhe sudu mo hai je brain death to khe brain swkang thwi thango. Ang pore oste oste bisi khe ek sapta ni bisingo no bini baki organ joto thwi thangbaio. Thwi thangbaio. Example gila tongo. Tophano mention khailiya, tang hinba chajai rok mano baksa. Abo hai hwnkhe normal thwiphuru to ek loge joto thwi thango. Thwi thango. Chini last jotoni thwinai bwsakni hwnkhe mokol. Mokol komse kom tai 6 ghonta torogo borok thwimani pore phano. Acha, acha. Normal thwimani pore phano. Hwnkhe mokol jotono aphuru capture khaio. Hwnkhe abono hwnkhe baki wngko organs rok khe bwsak thwikya. Hwnkhe no wngko jemon specially heart pump khainani bondo khaikha hwnkhe baki bo thwi thangbaio. Hwnkhe chwng o je brain death hwnma khe a jaga khe ventilator ni sahajyo bai ba bini chubachu bai ta. Tai baki organs bo motamuti tai 6 ghonta, 9 ghonta ba ek sapta jora twi phano a borokno baki organs rok cholirwi tono. Hwnkhe chwng tamo khlai man chini naimani khe a jaga no. Jephuru borok brain dead wngkha, o brain dead ni poribar bai kok sawi, jodi no chwng thwimani pore to tai tamo ba thwimani pore chwng Christian rok hwnkhe phobwi rio, thuruksa phobwi rio, hwnkhe chini Hindu rok khe sokse rio, hwnkhe thapla chanai, ha chanai, ani kaisa, jeba kaisa. Hwnkhe amtwi wngya karwi chwng o je brain dead thwijak borokni o organs kahamno chwng naragwi, tai baki je nangwi tongnai thwitwtwi, baksa 16 bosor, 17 bosor bo kidney ba nini liver ba heart, lungs rok, nosto wngnai kwrwi diba? Bongno chwng tei kaisa second chance jibon rimaya diba? Tai kolok thangwi thanani bagwi. Hwnkhe a samung kahamni bagwino chwng besirbak o brain dead no focus khaio ta. Hwnkhe karon brain dead hwnkhe chwng bini organs bo kaham ma rwknai, tei kaham khe function bo khlai ri mannai, oino borokno mwthangwi bo mannai, kwbang borokno mwthangwi mannai ta. Hwnkhe tabuk tei kaisa coma o thango hwnwi rogo bo salaio. Coma tamo abo? Coma bai brain dead bui besirbak same rok hinwi uansugo do. Bo brain dead tamo sakha, abo muktwi thama hai ba lengwi tongwi kha hinwi sao. But thingkhe tamo oro kaisa difference tongmani khai, brain dead haching je sama hai brain dead to pura brain thwi thangkha. But coma o hwnkhe tamo wng? Coma o khe nini brain stem thwiya. Acha, acha. Borok thikno bokhorogo dukhu mankha, ba mungsa swk wngkha. Hwnkhe je chini brain, bokhorogo je tongmani mosgi dui part o, ah jaga tamo wng, kaisa kaisa part o mungsa swk wngwi a part kam khaiya wng thango. Oh, acha, acha. Hwnkhe a part jephuru kam khaiya wng thango, yang brain o message rok kaham khe sogwi yang thangkhe a borok ekdom jemon pura, mane pura thujak, kolok somoini bagwi thujak hai, amo hai wng tong ta. Kintu bini brain stem functional, tai baki parts, body parts rok functional, hwnkhe bo ekdom muthurwi thangjak kaham khe thui tongo. Abo haino wngo ta. Abo hai ta. Hwnkhe brain jephuru phano romdi coma ni patient ni organ donation ni bagwi chwng kunu dino uansugwi maya. Coma o kwlaijak no khe. Tangwi bo kwthang no kho. Karon bo kwthang. Bo legally kwthang, medically kwthang. Sudu chwng brain dead simi naio. Je brain dead hwnkhe to sai si mano je bini organs waste thangbai sinai. Sapta kaisa bisi kai. Baksa 3 din jora twi tongo, baksa 6 ghonta rok khe no wngkha pura organs bo thwi thangbaio. Khe chwng abono mane, chini mo jemon chwng abono naio je borok rok buji thung. Acha, tai kaisa. Baksa to omo hai swkang bari no donation khainai hinwi bo sai kwlangjak wng mano. Tai kaisa hwnkhe bini poribar ni borok uansukha na, ani phona o je borok thwinai to ani ekdom khachuksa. Ang bo thwi thangkha jokhon ang bini mukumu narwknai, bini mokolo phano donate khainai, bini je nangmani donate khainai. Othocho nogo thwikha. Nogo thwinai rokno le o manwi dan rwi da man? Nogo thwinai rokno bo rwi mano, but thingkhe uansuk di, nogo je normally thwinai rokno, chwng borok dan rwna hwnkhe ta? Borok jodi dan rwna hwnkhe borok mokol rwi mano. Acha, acha. Bukur rwi mano. Wngya khe whole body donation khlai mano. Oh. Borok kintu organs tai dan khlai maliya. Acha. Chwng jemon je o solid organs hwno ta, kisa motamuti kwrak wngkok, amo hai kaham. Kaham. Amo rokno khe chini ko o je lungs rok, heart rok, oborokno khopjago. Hwnkhe main borokno jibon, second chance jibon rwnai, abo to o organs rokno. Hwnkhe chwng jephru nogo borok thwiyo, normal death wngo. Aphuru tamo khlai man 6 ghonta ni bisingo chwng bini mokolno dan rwna hwnkhe mokol dan rwi kwlang mano. Abo tamo khaina, nogo bo chwng khlai mano do. Abo bomo hai khe jemon chwng eye bank o contact ma khainai 6 ghonta ni bising. Acha. Hwnkhe thwimani 6 ghonta ni bisingo ma kwrwngnai ta. Hwnkhe aro tamo khaina nang, borok jodi thwikya, bini mokol dan khe kwlangnani. A borok thwimani pore bono kobong thaisa o bokhorok kaham khe berai ma tonnai. Hwnkhe fan rok chalo hwnkhe fan rok off khai ma rwnai. Fan rok, thwima jaga fan rok chalokya ma tonnai. Hwnkhe tula nawi, tula no misiwi, bini mokol jodi khulokjak hwnkhe kholobwi, yang bai yang bai khe tula berai ma tonnai, sibubuk khai ta. Tangwi ba chini mokol nai nai di, chini mokol kisi hai wng tongya da bisingo. A liquid tongma bagwi se chini mokol nugo. Nugo, tai kaham khe yang yang bo lori mano. Hwnkhe dry wng thangkha, hwnkhe chini mokol bahai khe choli sina sa. Hwnkhe amono dry wng yangna bagwi a 6 ghonta jora twi tongo bo. Hwnkhe a 6 ghonta jora twi narakna bagwi kaham khe mokolno chwng tula miswi ma rw ta baino, mokol kholobwi. Hwnkhe eye bank ni borok phainai, borokno phaiwi aboni pore chini cornea simi se twlango borok. Pura mokol kari twlangya do. Oh, acha, acha. Chini o je kosom kwrwi da, o kosom saka kaisa hai khe, jemon bol kaisa jodi chwng hai khe patla khe rana thang khe chuksro sro khe hai khe kiting khe torok lak da. Mane wngkha dome shape hwnta abono. O dome shape lens kahai, o kosom saka abono simi se twlango. Oh. Duita mane khoroksa bo mokol khuluk ta phano kuthuk kuthuk wngwi tongkha amo haiya ta. Amtwiya. Agini dino khe khnamani je chini doctor bo sao je Aphuru khe mokol karina nango, kari khibo mokol. Khe tabuk wngkha amtwi liya, tabuk je din phairwrwk, teibo modern technology rok phairwrwk. So tabuk khe sudu cornea simi kario. Khoroksa borok kintu khoroknwi no rimano. Mane joto borokni to duita mokol no nukya ba nosto amtwi wngya bwle hai ba. Kaisa kaisa. Bini kaisa, bini kaisa wngkha o khoroksa borok no duijona no rima kha ta. Acha, kwthang tongphuru ni kok tai kaisa muitu mankha. Kwthang tongtwtwi je donate khlainai rok. Aboni pore bongni sori rok le bahai tong? Mane hamya da wngwi baksa ba donate khaimani pore khe hamya wngwi thwi thango, abo hai rok hwnwi rogo bui salaiwi tongkha khe tamo hwnwi sanai nang aro? Kwthang tongtwtwi je donate khainai rok ta. Actually naidi je kwthang tongtwtwi donate khainai, donate khaya sini. Chwng ahaino donate khainani hwnwi khe khlaimaya do. Aro aswk khe process tongo. Bini blood group match ma khlai rwnai, bini DNA testing rok nai, onek kichu test ekdom kolokma. File ni upor file tangwi saida man abo. Karon o je borok donate khainai, bini bo sori kaham wngna nangano. Bini bo aswk phan tongna nangano je ang donate khai rwkha ani kidney kaisa ri rimani pore je 2 din hwnkhe no bo ekdom bo se ulta se sichaliya. Amo hai condition hwnkhe tam lab sinai. Haini bagwi tam khlai. Borokno daily basis borokno wngkok khlaio, dialysis ba wngkok khlaio, ta mane check up khaio. Je bini chamungni hoite bini shokti je kwsa hamnani jotono bahai tong, bini health situation bahai reading khaio. Amo khaimani ulo se jephuru o borokno tabuk khlai mankha. Khlai mankha, ang khe se khaio. Hwnkhe a jaga bo bongni relationship no bo naina thangtani bohut documents verify wngo do. Hwnkhe nwng je samani proshno, nwng je ano swngmani khe, jemon baksa thwi thango, kayek da? Amtwi ni sao nwng. Abo omo hai case wngo bo jaga saide man, jephuru borok naidi, tabuk ang rwnai, nwng receive khainai. Haiphano tamung, nini bo rao, ani bo rao ya diba? Correct? Nini bo rawi no thepai ma rwo, ani bo rawi no kari ma rwo nono. Khe kwnwi no chini kwsa tongo. A kwsa tongwi se nono doctor rok sao je nwng mo hai khe bithi ma chanai, mo hai tomung ma tongnai, at least mwswk jora twi. Bosor kaisa phano wngkha, 6 mas phano wngkha, 3 mas phano wngkha. Hwnkhe nwng rwi to paikhe, rwi paimani pore se nwng lifestyle se nini o mane normal borok, normal borok hai se wng thangkha, hwnkhe ba nwng infection wng lak diba? Chini hai kaisa bwsago kwsa chikon sangwi kukma se waisa kotorma kwsa wng thango. Infection rok wngwi atomsa tam biyangni wngkorok nangwi ta. So, amo hai jaga rogo khe waisa uisu mane rwnai bo thwi thango ba jodi patient bo mo haino je hur kam nangya aswk. Sak khel khailiya. Khel khailiya. Jotno khailiya. Amo hai. Hwnkhe derai thango. Hwnkhe derai thango. Hwnkhe amtwi rogo khe borokno chwng tam khainai bini, salbrum je tongmung chamungo, mane jehetu sakni manwi kwrai kha ba kisa, ba thepa kha ba jotno ekdom nangsugo ta. Jotno nangsugo. Hammani pore nwng tongdi normal life, kunu problem kwrwi. Kwsa kusu ham thangkha, ran bai kha bisingni, normal life tongdi, kunu problem kwrwi. Ba nwng je hamchuya sani no nwng, ang hamwi thangkha hinwi se suru wng thangkha hwnkhe ba. Hwnkhe infection wng thani nono le sabo le bachiri mansina sa abo hai tai kok. Do, phadi tabuk, kebo uansukha je ang thwi thangwi bo borok thangtung, ang kwthang tongwi bo kebono mwthangna muchungo, ang o samung kaham no kaisa khaina muchungo hwnwi hwnkha khe sabo bai kwrwngnai, borok thangna nangnai, abo tamo khlai thai? Tabuk jodi no chwng haini bagwi no tabuk, school, college, hwnkhe bibinno office rogo, hospital rogo chwng abono mane thang thangwi awareness khlaio. Awareness mane borokno buji rwo ta. Mane organ donation tamo. Omo hai kheno je tini ang sana muchungma hai khe. Hwnkhe chwng jotoni madhyome no chwng try khaio je borok rokno omono twi bujoknani. Hwnkhe chwng bai gwdalna hwnkhe, ani number tongo je chini office bo GB o no, je medical college ni ground floor o. A jaga chwng bai phai malai mano, hwnkhe ani number o gwdal wngko kok sai mano, chwngno swngwi mano teibo sai manani. Ani number wngkha, number sai rwsino 961234, hwnkhe 8087. Hwnkhe mokha ani number, hwnkhe jephuru phano call khaidi, Eba nini contact manliya ba kebo jagao phaina nango hwnkha khe office tongo. Office hwnkhe chini GB ni je medical college building, amoni ground floor o. Ground floor. A jaga phai mano Mohan Foundation hinwi phai malai mano. Abo hai. Khe o je ang donation rwnai mane tini khe rwnai haiya, bumung list khai ton mano. Yes. Tabuk romdi chini Tripura o bo chwng kaisa je omo hai manwi nangnai, bwsakni manwi nangnai, omo haini kaisa state list. Joto state o list tongo kintu. Chini oro wngya kho, chwng abono develop khai tongo. A state wise patient ni list swnamjaknai. Hwnkhe swnamjagwi jephru mo hai chwng brain death rokni organ donation wngo. Ako o list wise no je match wngnai borokni, borok rwjaknai. First chini state ni je rugi, bono chini state ni donation wngkha khe, chini state o borokni swkang rwjaknai ta. Khe jephru je tai kaisa nai do chini o je organs rok, mo to kolok somoini bagwi toni maya ble. So, ta jemon kidney 6 ghonta, liver 6 ghonta, hwnkhe nini heart, lungs 9 ghonta, ama hai rok bongni jotoni no kaisa wngkha tongo, timeline tongo. Amoni bisingo nwng jes japhan tondi bo nosto wng thanai. Amo par wngkha a timeline ta. Khe chwng tamo jephru donation mano, suppose kidney ni recipient, mane je receive khainai, match borok oro mankha Tripura o, hwnkhe bono ri rwnai. Do. Tei bakini manya hwnkhe chwng abo tamo khainai, abono transport khaiwi bo state o nang, bo state o match wng, ayang ri rohornai. Amo government help khainai, tei hospital help khainai. Abo hai. Acha, tabuk nwng saka thasingo norokni Mohan Foundation ni naharmung hwnkha hwnkhe borok rokno mwthangnani, transplant je nang tangkha hwnkhe nwng borokno chubanani. Tabuk uansuk se maya, omswk khe bigra ba borokni yago rang ri kwrwi, hwnkhe ani hamya khe tang hai bohor thwiya hinwi se nasigwi thwilaima rohoro. Hwnkhe obo to onek manwi se, omo se thepanaini hwnkhe ba swkaknani thepanaini kok se bwle, khe abo to belai rang rini kotor nangmani hai. Bwswk rok le rang bai abo Tripura rogo tumungno amo hai thepanaini hwnkha hwnkhe. Mo tabuk je abono mane chwng o je project phaimani plus o je tabuk tam hwnnai bono o je jemon facility je phaimani. Mo actually kwrwi gwnang, rang tongo, rang kwrwi abono soman khaina bagwi se. Tangwi hinba je organ donation wngo, khoroksa borok pura charna puisa naya karwi bini bwsakni manwi rok donate khe kwlango. Hwnkhe a manwi no tei khoroksa no je nangnai no rwphuru tangwi bini thani khe rang nanai sa. So je organ donate wngo free, o je organ rwjago amo bo free. Do, hwnkhe je operation amo bo free. Mane transplant je khaimani ta, amo bo free. Omo khe rang se nangya, khoksa phano? Rang khoksa phano nangya. Sudu tamo, jemon nwng hamya check up khaina thango hospital o. Khe nono bithi sir khe nwng bithi pai bithi ma chanai, abo le kebo rwi maliya ta. Abo khe nijini khorcho wng sinai. But baki, tao nono operation ni hoite aro je dialysis rogo tonkha. Mane operation khaya sini to nono to treatment ri toniya to ba, transplant khaya sini. Kom se kom 7 din, waisa wisu 1.5 mas rok phano mano. A somoyo tamo, mane je ventilator ni, jemon ekdom ICU rok phano ma tonkha. Amo rok jotono free. Free. Free of cost. Amo rok tei rang nangliya ta. Hwnkhe nini kidney ni dam bo nangliya. Nai nwng waisa waisa jodi baire thangwi jodi paina thangkhai, khwnamani tongo gila no do. 30 lakh rok ma rwo. Kaisa kidney. Khoroksa borok rwkha hwnkhe ta. Hwnkhe operation to alada se. Amoni charge alada. Tai 3-4 lakh. Private o ta? Private o. Hwnkhe amtwi sinimani borok bo tongo je rang onek ma rwkha. Hwnkhe sabo le haino rwna ba, amtwi ya da, nijini jibon, nijini risk khai, abo hai. So, amo rokno kati rwna bagwino je joto borokno thangnani bini wngkok kwrwi diba, kaisa ichha muchungmani kwrwi diba, tei right tongo jotoni no. Go thangwi tongnani. Kerong twibo. Hwnkhe aborokno jotono soman khaina bagwino o je tamo chwng kamo, donation de. O je organ donation ni je project hindi ba samung hindi omo Tripura tubujago ta, abono nasigwino. Aw, paithak question ma swngsinai, tabuk je bwsakni manwi yapharmani thepamani, a thani o khe Mohon Foundation kaisa NGO hinkhe, bahai khe kwrwngwi norok a samungno khlai tong mankha, Sotto ba Tripura borok ni samung tamo, bahai khe abo kwrwng laikha? Chwng Mohon Foundation hisabe hwnkhe chwng actually chini tamo, chini main hwnkhe chwng borokni thani khobor rinani. Borokno chwng kaham khai mane buji rinani, saiman rinani je o organ donation ba transplantation obo tamo. Hwnkhe bini benefit tamo, hwnkhe bomo hai borok donation khlai man. Chwng bomo hai khe jotono ekloge phaiwi uansukma kaham bai khe tei je borok thwi twi thwi twi amtwi rokno bomo hai khe chwng taisa kwtal jibon rwi man, langma kwtal rwi man, tei jora kolokni bagwi thangwi thanani omo hai sujuk subida rwi man. Aboni bagwi se chwng chini specially main awareness no. Chwng joto jaga thangdi, je mansak, je jaga chwngno accept khaio phaidi, nongni awareness talk chwng khwnanai. Chwng borokno thangwi awareness khlaiwi wngkha, o health camp hai jaga health camp hai phano wngkha. Ba jekun jaga rok. Omo hai ta. Hwnkhe tei kaisa tamo hwnkhe, tei kaisa hwnkhe borok chwng jephuru phano thangwi bujogwi akoi bujokna thangphuru, chwng chini logi body donation, whole body donation, whole body donation mane abo jephuru borok thwi thangkha hwnkhe wngkha bono wngkha tai niyom karon rok khlainani uansukya karwi bono uansukha je cholo chwng hospital o donation khlai rwsina. Khlai rwkha hwnkhe a whole body tamo wng chini je pura bwsak donation khlai rwkha hwnkhe abo medical purpose ba nini kwbangma samungo nangkha ta, training rogo nini je student rogo body rok nango, jephuru lekha pora phwrwng tongya da je medical porinai rok. Hwnkhe amo hai onek test rokni bagwi, aborokni bagwi amo hai body rok use wngo ta. Hwnkhe a jaga o tamo wng whole body ni form, hwnkhe eye donation, nini tamo hwnai tai baki organ donation, omo hai rok form rok chwng je kunu samung rogo ma thangkha hwnkhe wngkha awareness rok thangkha chwng twlang thango. Tangba je gosinai borok organ donation khlainani gosinai rokno chwng fill up khlai ri mano ta. Hwnkhe paiya sini ang ta kisa sai sini mo bokhorogo phaikha jokhon. Organ donation ni bagwi borok rok jotono openly borok phai register khlai mano. Ba chini aro QR code tongo. Noto ni bo tongo, Soto ni bo tongo, Mohon Foundation ni tongo. Borok phaiwi scan khaiwi aro form fill up khaiwi donor card manwi mano. Do. But donor card manma bai simi wngya. First thing khe nwng tabuk phai ang register khaikha. Hwnkhe ang gosikha ang rwnani. But nwng nini nokni borokno sajakya. Hwnkhe final decision jephuru phano nokni borok se. Nini yago card tinta rok tong, chaita rok tong, abo kebo naiya do. Nwng thwiman phano nwng bahai kok sana. Abo nokni borok se. Nokni borok se. Guardian jephuru na hwno, aro tai kunu force kwrwi, tai kebo bini organs no karibo maya, naibo maya. Aboni bagwi tam hin chwng, jephuru borok mane ichha khaio je ang ani organs donate khe kwlangnai, bo tam khaina nangnai, puila thangwi nogo swngwi kaham khe kok sawi nogo raji ma khlai rwnai. Khe nokni borok raji wngkha, aboni pore nwng phai kaham kwrwng khai organ donor ni card twi wngwi tongmano ta. Hwnkhe o a je hospital rogo bo onek bar mohai bo wngo je nwng tong tongkha hospital o do. Hwnkhe onek kichu bill bo wngwi thangkha, nangwi thangkha nini. Hwnkhe waisa wuisu mohai bo wngo je o counseling ni bisingtwi borok rok saiman thangkha, brain dead wng thangkha nokni borok khe. Ang borok uansukha je chwng joma ri wngkha mane o donation khlai rwsinai. Ta. Khe aphuru khai bongni doctor ni mane hospital ni je bill rok amtwi rok bo waisa wuisu mane pura zero khlai rijago ta. Acha, acha. Mane borok kiya sepsa rwkha ta. Tangwi ba borok nijini je borok brain dead wngjak ni se, je thwijak ni se, pura bwsakni manwi si rwo khe ba, bwsak manwi si rwo khe ba, nwng a kisa rang bongno nori rwnani bole tamo kha ba, hai ba. Jotoni kotor mo se. Abo hai ta. Khapangni takhuk bukhuk song kha khlaio norok kaisa ni ulo tai kaisa khwna kangkha chabwi man khwna. Aboni yagulo bo bwsakni manwi yapharmung rokno twi sinani eba nwng sima karibo buino sirwna muchungo eba Amno karibo norok kebo donation rwna muchungo eba kebo luku hamkrai samung bwtango obono belai khe chajago, bono hambai phano yapharnai ba bini thani o teibo sina muchungo hwnkha khe kok sahorna wngthung Mister Vincent Debbarma, bo tabuk Mohon Foundation ni lead khlai tongo Tripura o. Tai nini kokduk samani bisingtwi tini pandano kholop laino norok kwrwng honai wngthung. Belai no hambai. Chwng kha khaio je o Kok Tripura ni through twi chwng kwbangma borok ni aro chini o message rwi manano hwnwi. Hwnkhe kok sawi bo belai no aram nangkha je chwng teibo omo hai program je Kok Tripura ni through twi khaimana bagwi ang chaitongnai plus uansugo. Nini contact number paithago sasi. Teisa. Ani contact number teisa saunai. Ani contact number hwnkhe 9612348087. Belai belai khe hambai. Naitongnai rokno belai belai khe hambai. Hambai, thank you.